Nii, tere päevast ja tänud Markole tutvustuse eest. Et ma lisan lihtsalt, et ma õpetan informaatika instituudis nüüd, sest mitte infoteadustes. Aga no see pole tähtis, et töötan siis e-õppekeskuses haridustehnoloogina ja selle ettekande juures oli mulle abiks ka meie IT-osakonna juhataja Toomas Meister, kelle käest ma osad andmed siis nii-öelda intervju käigus kätte sain. Kuna tema initsiatiivil või IT-osakonna initsiatiivil tegelikult see Google Apps meile kasutusse tuli. Aga natuke eelloost, et võtsime Google Appsi kasutusele alles 2009 ja ennem seda oli meil maili kliendina siis kasutuses Squirrel Mail, vabavaraline veebipõhine meiliteenus, mis oli väga lihtsasti hallatav, kasutatav, kõigile ta sobis, igalt poolt sai kätte oma kirju ja sai postkastile ligi, aga tema põhiline miinus oli siis see, et temal puudus spämmi filter ja meie IT-osakonnas pidi keegi konkreetne inimene siis kogu aeg puhastama spämmist meie postkaste. Eks see oli selline sisuliselt käsitsi töö. Ja ta võttis, noh, Toomase sõnul võttis ta ajaliselt umbes 0,4 töökohta, et selline suur koormus oli, see ainult spämmiga tegelemine. Ja selle tõttu otsustati vaadata natuke ringi ja valida meile mõni parem. Noh, eelkõige vaadati siis meiliteenuse peale, aga siis ka üleüldse nagu pilveteenuste paketti. Ja tol hetkel oli pakkuda või turul oli selline kõige populaarsem Google Apps. Et haridusasutustele, nagu te ilmselt teate, on Google Apps for Education selline, kohe märks on olemas, toodete pakett, see on täiesti tasuta. Mis sai määravaks oli ka see, et sellel oli juba tolle hetkel olemas eestikeelne kasutajaliides eestikeelne tugi. Ja spämmi filter oli sinna sisse ehitatud, et Toomas rõhutas seda korduvalt, et me säästsime kohutavalt ajaressurssi. Noh, sellega kaasnevad ka muud säästud, eks ole. Et ta ise kontrollib ja võtab need spämmid ise kinni. Me saime oma domeeni, ehk siis tlu.ee domeen, Tallinna Ülikooli domeen ja kõik need haldamisvahendid, mis sinna juurde käivad, et kõik on siis meie hallata. Samas see server, noh, ei asu nagu väga füüsiliselt meie juures, et see on pilves. Rakenduste valik on piisavalt hea, tol hetkel hinnati, et kõik vajalik on olemas, mis ühel ülikoolil võiks vaja minna. Kõige tähtsam on loomulikult meiliteenus, meilikontod. Aga lisaks on ka kalender ja Google Drive'i ühisdokumentid, mis olid tollal siis Google Docs nimel. Ja uuriti ka natuke mainet, et kõik asutused, kes on seda kasutanud, teiste kogemus oli positiivne. Vaadati, et see on nii laialt levinud igal pool maailmas, Euroopas, USA's, et otsustati siis, et see on usaldusväärne toode ja valisime siis selle. Põhiteenuste paketti kuuluvad siis meil e-post, kalender, Drive, ja me arhiveerime kontosid, siis kasutame ka arhiiviteenust. Meil on hetkel 20 000 kasutajakontot Tallinna Ülikoolis, siis mis on Google rakenduste pilves. Ja see tähendab seda, et 10 000 neist on siis reaalselt aktiivsed üliõpilased, kes meil praegu õppivad. Kõik, kes astuvad Tallinna Ülikooli sisse, saavad automaatselt endale tlu-konto, tlu.ee. E-posti, no ja sellega siis kokku ka kalender ja Drive loomulikult. Siis meil on ka 1000 töötajat ligikaudu ja siis need ülejäänud, mis sinna 20 000 sisse mahub, on siis arhiveeritud kontod. Me hoiame peale ülikooli lõpetamist või siis kui ülikoolist keegi lahkub näiteks töötaja, hoiame tema konto andmeid aasta aega oma arhiivis. Et näiteks, kui ta otsustab edasi tulla või tagasi tulla õppima magistriõppesse näiteks, siis me saame teda jälle lahti pakkida tema konto ja kõik tema andmed on jälle kätte saadavad, noh, ei pea uuesti tegema. Et aasta aega me siis säilitame neid andmeid. No ja lisaks on veel meil avatud ülikooli kaudu tulnud õppijad, kes tahavad kuulata ainult üksikuid kursuseid, maksavad selle eest, saavad korraks siis selle konto, no ja siis pärast kustutatakse see ära. Ka lepingulised töötajad on meil olemas, kes loevad ainult ühte kursust, saavad selleks ühekordse konto. Et need siis ka kustutatakse ära. Ja mis siis selle konto all on? Ja noh, kõigepealt see tehniline pool, et kontosid teeb meil süsteem automaatselt, et kui on
uus inimene tuleb, siis süsteem loob talle kohe konto, kaks korda päevas siis see skript nii-öelda korjab need andmed andmebaasist ja loob neid kontosid. Nüüd, kuna meil sama konto põhiselt saab siseneda ka meie õisi ja ivasse, siis vastavalt sellele määrab süsteem ära ka, mis rollid ja õigused konkreetsel kasutajal on, kes on siis õppija, kes on õppejõud, mis õigused tal siis võiksid olla. Ja kõigil, kui me nüüd vaatame, mis võimalused sellega kaasnevad, et absoluutselt iga kasutaja üliõpilane õppejõud, kes iganes, saab siis 30 gigavatti praegu pilveruumi. Et see siis on nii maili, konto kui Drive, kalender kõik kokku. Põhiteenused ma juba ütlesin, nüüd need lisateenused ei ole meil aktiveeritud. Näiteks Google Plussi me ei kasuta ja Google Maps, noh, see on lihtsalt üks näide, kuna konkreetselt üks õppejõud pöördus mu poole küsimusega, miks meil Google Maps ei ole siis kontoga seotud, et noh, ei saa sisse logida, kui ma tahan näiteks kaardi mingisugust endale ära salvestada näiteks marsruuti ühest koos teise. Et noh, ma pean ju selleks sisse logima, aga meie kontoalt seda teha ei saa. No selle peale mulle vastati IT-osakonnas keegi pole tahtnud. Et noh, et seda saab kõike teha isenest, aga lihtsalt tuleb piisavalt palju soovijaid leida. Ja Google Plusiga on nüüd selline lugu, et kuna see on nagu sotsiaalne teenus, sotsiaalne tarkvara, et me meelega ei aktiveerin seda sellepärast, et enamus kontosid ju aasta pärast kustutatakse ära ja koos sellega kõik nende kontaktid, info ja kõik muu, eks ole. Kui, noh, juhul muidugi, kui see õppija ei ole varem noh, jõudnud need välja eksportida endale näiteks teise Google konto alla või kuhu iganes. Et see tõttu me leidsime, et see ei ole otstarvekas lihtsalt, et muidu ta jääb kõigest ilma. Ja meil on ka õppijatele ja kõikidele huvilistele väljas väga põhjalik info kasutaja konto kohta, kuidas seda teha, kui parool ununeb, mida siis teha, et selle lingi alt saab põhimõtteliselt kogu info väga põhjalikult ja sellega saab tutvuda. Aga nüüd siis praktilise poole peale, siin on selline kribu aken, et ma võib-olla näitan brauserist otse, et see on nüüd see klassikaline postkast, aga need, kes on Googlit kasutanud, ilmselt on see väga tuttav neile. Selline ta välja siis näeb, et päris postkast, aga sinna sisse saab siis niimoodi, enamus käib niimoodi, et meie kodulehe kaudu on e-post, sest kui ma trükin gmail.com, ma ei saa sinna sisse. Et see on natuke, see on meie domeeni kaudu. Et enamus käib siis siit kaudu, meie post. No, kuna ma olen juba sisse logitud, siis ta nagu kohe viskab mul siia sisse. Ja postkast nagu ikka, 30 gigabaiti ruumi. Ja mis meil siin on siis võimalik, nagu enamus, kes on Gmaili kasutanud, et saab kaustasid luua, saad oma kirjusest automatiseerida, ja kaustades niimoodi hoida ja hallata, aga mis meil veel siin väga selline põnev on, et mis ka teistes Google teenustes on ja mitte ainult Tallinna ülikoolis, on siis see jututuba. Et kuna tegemist on meie ülikooli sisese nii-öelda domeeni ja kõikide nende kontodega, mis siia kuvatakse, siis ma näen, et kes reaalselt praegu on oma postkasti juures või on Googlisse sisse logitud, ma saan temaga suhelda. Ja seda kasutatakse päris palju, sest siin on nagu kõik ülikooli töötajad. Et nad ei pea sul Skype'is kontaktiks olema lisatud, kui ma tahan inimesega suhelda. Loomulikult ma saan helistada ja ka siin on võimalik isegi telefonitoru oli olemas, et saab helistada, aga sinna tuleb eelnevalt krediiti lisada, et see ole niisama. Et nagu Skype'iski. Skype'is on see tasuta. Et see on nagu üks populaarsemaid vahendid meil siin, mida kasutatakse väga aktiivselt ja kellel on siis video. Meie kahjuks võt video kaudu väga ei saa vist. Ma ei ole proovinud muidugi. Mul ei ole kunagi videokaamerat taga. Nii. Et see on siis postkast. Nüüd pange veel tähele seda, et see on eesti keelne. Ja ma rääksin, et eesti keelne tugi on. Et üleval pool on siis näha, millised teenused mulle kätte saadavad on. Ja ma ei näe siin, ma näen siin Drive'i, aga ma ei näe siin kalendrit. Ja ma mõtlesin, et kuidas ma saan siis oma kalendrisse minna, kui ma noh, login sisse ja ma ei saa. No ja siis küsisin Toomase käest, ütles, et aga see on sellepärast, et see on eestikeelne liides. Et kui ma muudan ennast inglisekeelseks siin kogu seda kasutaja liides, siis ma näen kõiki teenuseid. Ehk siis eestikeelne liides on ainult postkastil ja kui ma tahan kalendrit avada, siis ma tavaliselt, kuidas ma seda avan, ma ei saa siit otse minna, ma pean tippima brauser Agnesa kalendar Google.com. Ja kuna ma olen sisse logitud, siis ta avab mulle selle kalendriga. Ehk siis selline
tagantpool minek. Aga võt, kui ma juba kalendris olen, siis kalender ja Drive on inglisekeelse liidesega ja nendel polegi eestikeelset tuge. Et see toode on ka natukene poolik. Aga siit ma saan jällegi juba nii postkasti minna, kuna mul on ingliskeelne liideseks. Siin on kõik teenused väljas. Drive'i saan minna ja siis saan lihtsalt otsingud läbi viia Google'is. Ega muud teenused meil siia integreeritud niimoodi vaikimise ei ole. Ja kalendri puhul, kuna ma nüüd siin juba olen, on siis nagu ikka Google kalender, et me saame töötajad saavad oma vahel kalendrit jagada, me saame niimoodi planeerida koosolekuid üritusi, kahetsusväärselt vähe kasutatakse neid kahjuks. Selle pärast, no seal on mitmeid põhjused, aktiivsed kasutajad on siis rektoraat põhiliselt, kellel on kogu aeg vaja midagi arutada, eks? Ja siis Toomase sõnul 3-4 instituuti, kokku on meil 26 instituuti ülikoolis. Põhjuseid on mitu, miks seda kasutaks sõnast, et teistel on juba, või noh, on olemas ka teised kalendrid, teised Google kontod, eks ole, et see on natuke segane. Aga võimalused on olemas ja osad kasutavad ja noh, näiteks see töökalender, see on mingisugune Tallinna ülikooli kalender, mida ma isegi ei tunne, aga mulle on seda jagatud, võibolla ongi rektoraadi kalender, ma ei tea. Et me saame siis niimoodi koos näha, kellel miski asi on ja planeerida üritusi. Ega siin muud näidata, no siin saab taske teha ja saab seadistada kalendrit. Kalendrit saab importida, eksportida. Ma olen näiteks Moodle'iga neid integreerinud, et ma olen Moodle'isse toonud sisse. Moodle'is on ju ka kalender, olen toonud sisse siis sinna siit kalendrit. Ja ka vastupidi olen saanud, et Moodle'ist endale Google'isse toonud kalendri. Et kõik ülesanded, mis mul Moodle'is on tähtajalised, mis seal kalendris on, tulevad mulle Google kalendrisse. Et niimoodi igat pidi see koostöö toimib, et on katsetatud. Nii, aga nüüd siis kõige põnevam ja kõige rohkem õppetöös võibolla kasutatav teenus on Google Drive. Drive nagu ikka. Mul siin selle kontol ma ise põhiliselt kasutan jällegi teist Gmaili kontot, mis on mul isiklik. Et siin on mul hästi vähe asju, ainult need, mis ülikoolis on mulle jagatud, või mida ma ise olen konkreetsetele kolleegidele jaganud siin. Et on võimalik paigaldada endale siis arvutisse ka see applikatsioon, et nagu oleks kaust, eks ole, nagu oli SkyDrive'i kaust, on Dropboxi kaust ja on siis ka Google Drive'i kaust, et ma saan oma dokumente otse arvutis ühest kaustast teise kausta tõsta, et ma ei pea brauseri kaudu dokumente üles laadima Google Drive'i. Et selleks on vaja lihtsalt alla laadida see väike rakendus, siin on mul kohe link connect drive to your desktop. Eks siis saad kohe ühendada oma arvutiga ja saad hõlpsasti tõsta ja siis ta sünkroniseerib ära ja pärast saab üks kõik kust arvutis neid dokumente vaadata. Noh, siis kas brauseri kaudu või samalaadse rakenduse kaudu, siis tuleb sisse logida. Et jah, need asjad on nagu ikka. Ja noh, põhiline on siin ongi, et saab jagada. Ma arvan, et te kõik tunnete neid Google Drive'i võimalusi, et kõiki dokumente saab jagada. Süstematiseerimise võimalustest on siis see, et mis dokument, mis ma ise olen loonud, plus need, mis on mulle välja jagatud. Ja siis ma saan ise ära märgistada või hiljutisi otsida. Muud süstematiseerimisvõimalus siin väga ei ole. Ja meie üksuses, Tallinna Ülikooli üksuses, kasutame siis paralleelselt nii seda teenust kui ka SkyDrive'i. SkyDrive'i võtsime kasutuse sellepärast, et siit me lõpuks meil kuhjus see dokumentide ladu nii suureks, me ei leinud mitte midagi ülesse. Kuidagi nagu see asi enam ei olnud hea. Ja SkyDrive'is meil on kuidagi see süsteem paremini paigas. Ja no see oli esimene põhjus, seal on ka muid põhjuseid. Et meil on paralleelse siis mitu süsteemi kogu aeg lahti ja kinni. Ja lisaks veel see asi, et kui ma olen siin sisse logitud, siis ma ei saa oma isikliku Gmail kontosse minna, sellepärast ma pean siit enam välja logima. Ja siis ma saan uuesti sisse logida teise Gmaili konto alla. Ja ma saan muidugi neid ühendada, et see on nagu üks variant. Aga ma üritan hoida kuidagi need tööasjad eraldi esialgu vähemalt. Et siis ma kasutan teist brauserit lihtsalt, et mul on kaks brauserit paralleelselt, et ühes ma olen ühe Gmaili kontos ja teises ma olen teises kontos. Ja SkyDrive siis vahet ei ole, kus ta lahti on, et tal on teine konto. Selline peensüsteem, aga see praegu ei puutu asjasse, et vaataks selle Drive'i puhul need lisavõimalusi, mida õppetöös mina nagu olen soovitanud ja siis olen ka õppejõududele näidanud. Et kuna neid põhirakendusi on vähe, jah, ma saan luua siin dokumente, ma saan neid välja jagada,
ja ma saan neid ka Moodle'i kaudu nii-öelda Moodle kursusele lisada, kuna ma siin korraks näitan, et Moodle'is on mul proovikursus lahti, kohe on lahti. Nii, ja ma saan otse Drive'ist võtta neid dokumente, see on nüüd Hitsa Moodle, moodle.eope.ee, mida meie ülikool kasutab. Et kui ma nüüd midagi siin lisan, üks dokument on mul juba Drive'ist siia lisatud, et noh, see toimib väga hästi, et, et paljud õppejõud ka kasutavad seda, et kui ma lisan kursuse materjali, siis kui ma lehitsen, ma saan valida, et Google Drive'ist võtku ja ta küsib, et kas logib sisse ja logi sinna Drive'i sisse ja siis ta näitab kõik minu Drive'is olevad dokumentid ja ma saan neid otse siis kursusele lisada, et, et see on nagu hästi lihtne. Ja mida siis meie õppejõud väga palju ka kasutavad, kuna midagi neil ikka seal Drive'is on. See on üks variant, teine variant, kui teil on nagu väljasse kursus, et siis saab lihtsalt jagada linki abil või muud moodi neid dokumente. Meil on nagu Moodle kõige populaarsem õppikeskkond praegu, sellepärast ma näitan siit poolt. Nii, ja kui teil nagu jääb sellest väheks, et te tahate siin Drive'is veel midagi põnevamat teha, et siin on olemas selline lisa, võimalus manage apps, siin settingute ammas rattal, et siin saab neid rakendusi endale juurde lisada, mis teevad Google Drive'iga koostööd. Ehk siis läbi Google Drive'i ma saan näiteks avada digidokumente siit kaudu. No see, et ta mul Moodle'iga suhtleb, on siin ära näidatud. Siin on ära näidatud, millised dokumentid on mul siin avatavad ja ka millised dokumentid ma saan siin Drive'is ka luua, kui ma vajatan selle Create-nupule seal Drive'is. Et neid ma saan ise lisada endale neid appse või neid rakendusi. Enamus neist on ju tasuta rakendused, mida ta siin pakub. Noh, näiteks siin PicMonkey ja PixelR pilditöötlused on täiesti võimalik siit kaudu, et luua endale pilditöötlus otse Google Drive'is teha ja, või pilt teha. Mõistekaarte, selleks on teistsugune rakendus mul siia lisatud mindmap. Ja noh, klassikalised need Google Slides, Sheetid, vormid. Vormidest rääkides need ankeetküsitlused ja tagasideküsitlused väga paljud teevad just nimelt Google Formsiga, sest see on mugav just tagasideküsimusel näiteks e-kursuste lõpus, et ta summeerib neid tulemusi ka kenasti. Aga matemaatikaõpetajad võivad kasutada GeoGebrat ja luua GeoGebra faile otse siin samas Google Drive'is. Et teete selle Drive'i lahti, ma näitan, vajutate Create ja siit avanebki see põhirakenduste valik, mis on vaikimisi Google'is ja siis need, mida ma ise olen endale juurde pannud. Et ma olen mingi valiku teinud. See Kanter on siis projekti juhtimise tarkvara, mis on tasuta, mis teeb neid Kant graafikuid, et noh, neid etappe saab siis projekti, etappe saab seal luua. Ja kui ma võtan GeoGebra, siis ta avab lihtsalt uue saki ja teebki teile ja küsib siin accept ja, et sa pead nõustuma ja teebki GeoGebra rakenduse lahti ja saategi kohe tööle hakata. Et noh, kõik nagu ühildub väga kergelt ja hästi. Kuidas neid rakendusi lisada, et jälle tuleb võtta siit paremalt need manage apps ja siin on kohe connect more apps ja see valik on siin päris rikkalik. Et enam paljudest olete ilmselt ka kuulnud need, kes haridustehnoloogia on kokku puutunud ja nende rakendustega. Ta näitab linnukestega, millised teil juba on olemas ja mis teil veel puudu on. No, näiteks Open Office'i dokumentide avamiseks, loomiseks on siin eraldi app olemas. Moodlega Connect on mul olemas, kuna see on meil Hitsa Moodle. Ja see on meil juba nii-öelda no, liidetud. Ja. Kuidas? Teil on oma Moodle, siis peab ilmselt kõigepealt seda Moodle'is ka lubama ja siis no, seda peab nagu vaatama. Ma arvan küll, et saab kuidagi. Sest kui mina sain selle Moodle'i kaudu, ma läksin, noh, see käib kahte pidi nagu. Et ma saan sealt rakendusest Google Drive'i tulla ja ma saan Drive'ist sinna minna. Noh, mõlemad pidi nagu töötab. Et nad suhtlevad oma vahel, et mina Moodle'i selle ühenduse sain Moodle'i kaudu, et ma nagu sealt kaudu sa tuli siia. Et peaks nii pidi olema siis. Et tasub proovida, ma arvan. Ja noh, PDF Merge, siin on hästi palju neid põnevaid rakendusi. Meie kasutame näiteks Hojokid või Hojoki, kuidas keegi ütleb.
ja projekti juhtimise ja muusika playerid ja isegi igasugused konvertrid on siin olemas, muusika konvertrid ja videotöötlused ja joonistamise programmid. Et väga-väga suur valik on ja kõik saab ühe hiire klikiga lisatud sinna Drive'i juurde. Ja see käib ka tavalise Drive'i kohta, mitte ainult Tallinna Ülikooli Drive'i kohta, et see on selline avalik asi. Et päris hea valik on. Ja testide quiz buzzer on ka siin. Et põhimõtteliselt leiaks põnevaid asju küll. Natuke vaja katsetada ka, et mis see täpselt on, aga kõik ei tunne. Vot. Ja kui te tahate rohkem infot, siin on alati see learn more ja siis kuidas see täpselt töötab ja kuidas seda ühendada ja mis seal tehnilised nõudmised on seal kõik tegelikult välja toodud. Nii. Need on siis need põhirakendused. Et neid ma näitasin. Nüüd see reaalne olukord, millest ma nagu juba alustasin. Et tegelikult enamus sellest ma olen juba ära rääkinud. Jah, meil kasutatakse paralleelselt Dropboxi ja SkyDrive ja veel ka muid teenuseid, millest me ei räägi. Ja tudengitele on meil pakutud kohe kodulehel ka Office 365. Ülikooli jaoks see ei ole nüüd selline, noh, see on, maksab $80 vist. Et olen ise seda osnud, et see pakub päris Office paketti, noh, nii-öelda, et sa saad tarkvarendale alla laadida, aga ka SkyDrive'i ruumi pakub 20 vist andis või 25, ma ei mäleta, gigabaiti. Et ja 4 aastaks siis see kehtib. See on lihtsalt kõrvale põige, et kui palju teenuseid meil tegelikult on paralleelselt, et mida kõike kasutatakse. Ja nüüd millised põhirakendused on, mida saab siis see sama Google Apps for Education. Kui te Googlisse trükkite Google Apps for Education, siis ta tuleb kohe teil välja, et ma sellepärast linki ei hakanud siia välja kirjutama, see oli päris pikk link. Et põhipaketti kuuluvad siis see post, kalender, Drive, Docs, Sheets, Slides, Sites ja mis iganes, meil ei ole saitsi. Ja siis see Vault on see arhiiv. Ja lisateenused on kõik need, kõik võimalikult Google teenused, millest te olete kuulnud, mida te olete kasutanud. Siin on lihtsalt üks valik nendest Google Books, ja, aga need nagu ei lähe sinna juurde, põhipaketti juurde, et sinna konto alla need nagu ei tule sisse logida ja neid kasutada, sisse logida see ei saa. Ja kui näete, see Google Plus on ka tegelikult põhipaketist väljas. Et jah. Et selle pärast, just selle Google Plussi pärast on paljud kasutamas isikliku Gmaili kontot, kuna õppetööd tehakse ka seal, kasutatakse seda, seal saab ju ringide abil igasuguseid gruppe teha ja siis saab hangoutse kasutada ja jututube ja videokonverentsi seal teha, et, no, et siin meie kontol seda teha ei saa. Selline kaks maailma, kaks Gmaili on väga paljudel. Et ja, aga põhimiinus ongi siis see, ma arvan, et nad jäävad oma kontost ilma, kui nad ülikooli lõpetavad. Et see on selline kurb lugu. Nii, no ja seda ma siis näitasin, ma pigem ootaks võib-olla teie küsimusi. Et, ja, palun. Konto sidumine olemas oleva Gmaili konto. Ja. Seda meil tehakse, jah, pidevalt. Ja, aga kas siis, kui on oma isiklik konto, Gmaili konto, Gmail Plus on olemas, aga siis see ju ära ei kao. Ei, isiklik ei kao. No siis saab seda ju kasutada. Ja seda saabki, jah. Ma rääkisin just ainult sellest, et me üritamegi kombineerida kahte kontot, jah, praegusel ajal, jah. Ja, seal on küsimus. Oli hea, antke märku. Seal juba saab. Tallinna Ülikool. Tallinna Ülikool on tunniplaan seal Asios ja Google kalendris ei tule minu tunniplaan. Miks see ei ole tehtud? See on arenduse töö. Et meil on iga süsteem praegu täiesti eraldi, et noh, selles mõttes Tallinna või Tartu Ülikool on hea näide, kus on kõik ühes süsteemis. Eks ju. Meil on jah, Moodlisse tuleb eraldi sisse logida ja Asio on täitsa eraldi seisev. See on probleem ja me teame seda. Loodetavasti tulevad arendused ka. Et,
mina selle koha pealt ei oska kommenteerida. Üks küsimus, et võib-olla lasin mööda kõrvust, et Google Education on tasuta on 50 kontot, eks ju? Aga ei ole. Ei ole nii. Noh, meil on ju 20 000. Ja ma otsin, kus see nii palju on neid, et siis... Ei. Minu arvast seal oli vastupidi see limiit, et tuleb võimalikult palju neid teha, et see oli 5000 või mis see limiit oli ja ma isegi ei tea. Aga see on nii individuaalne, sest et kui rääkida teiste õppeasutustega, siin pärast mind räägib Anneli, jah. Et neil oli, vist oli mingi limiit öeldud, et alates 5000 või Egle rääkis või? Jah. Aga meil nagu nii kui me küsisime, et me soovime, me kohe saime ka, et ei küsitud ka, kui palju kasutajad või mida, ei mingit probleeme. Meil on ka umbes 10 000 peaks minu teada olema kasutajad. Jah. Ja olete nii kui võtnud niukse hoiaku, et pärast lõpetamist. Jah. Kust... No jah, meil on teine poliitika, jah. Meie ei hoia neid. Ja et mul on siuke natukene õel küsimus, et kui siin mitmed Euroopa liigid on avalikus sektoris rangelt mitte soovitanud Google teenuste kasutamist, eriti maili ja translaatorit, et kuidas nagu koolid sellesse suhtuvad, et kas nad peaksid neid kasutama? Translaatorid. Ei, meie selle koha pealt oleme nagu väga rahul nii palju, kui ma olen inimestega suhelnud, et ei ole mingeid selliseid tullud. Ja teine küsimus oleks toe kohta, et ma tean päris algallikast mitut infot, et kool on jätnud oma Google'i kõige täiega sinna paika sellepärast, et administraator on juhuslikult parooli ära unustanud ja pole suutnud seda enam kuidagi taastada, et kas see olukord on Eestis paranenud? Sa mõtled Google administraator, kes... Google'i enda, jah. Et siis ei saagi nii-öelda enam administraator oma kontole ligi, mis tähendab, et pill peabki sinna paika. Jah, aga ma sain nii aru, et meil on see väga kontrollial, et väga usaldusväärne spetsialist tegeleb sellega ja haldab kogu seda asja. Et tema käes on kõik. Jah. Ma ei hakka nime ütlema. Eks see nende nii-öelda teenustega olegi niimoodi, et täna me võime natuke proovida vähemasti siis võib-olla Google tähelepanu saavutada sellega, et Microsoftil on tegelikult olemas väga hea tugi Eestis ja see on kindlasti pluss, mis räägib Microsofti kasuks, kuna on kohalik esindus olemas. Google puhul on see, et sa pead tõepoolest lihtsalt lootma ja jääma selle peale, et äkki keegi reageerib kogu seda tegelikult taad päris inimesega suhelda. Aga eks konkurent sunnib kindlasti kõiki natuke rohkem nii-öelda vaeva nägema meie nimel. Täpselt. Nii, veel. Arvamus avaldusi, küsimusi. Veronika on hea meelega valmis vastama nendele. Jaa, nii palju kui ma oskan. Muidugi. Aga siis ma tänan siin, Veronika. Tänan.